أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الصابرين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodong pa iya. Bosi-bosi. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Mengawali ceramah takziah kita malam hari ini, kupala' ri katte ngaseng keikhlasannya. Yang pertama, handphonenya disimpan dulu supaya bisa ki fokus sedikit dengar nasihat. Kenapa Ustaz Ansar sampaikan lebih awal supaya handphonenya disimpan? Karena biasana antu punna nia' tong tau tettere' menyusul, biasanya yang main-main handphone selama takziah berlangsung. Jadi waspadaki. Mari kita bacakan suratul Fatihah, sama-sama kita niatkan pahalanya kepada Ananda Rusul Tania almarhumah Andi, kepada Ananda Andi Natasha Ragelia Masuro binti Andi Abbas Karensuro. Ila hazihin niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Wahai Ananda Natasha, malam ini seluruh keluargata, Nak, berkumpul di rumahnya orang tuata. Kami semua yakin dan tahu engkau berada di tempat ini menyaksikan ini semua. Engkau melihat ayahmu yang masih menangis, engkau pun masih melihat ibumu yang masih bersedih. Maka alhamdulillah malam ini kehadiranta semua, semoga insya Allah bisa menguatkan ayahandanya Ananda Natasha, dalam hal ini Pak Desa. Maka nasihat tentang kematian anne bangngia ero' kusampaikan tiga rahasia yang Allah tidak sampaikan kepada hambanya, supaya kita selalu waspada dengan kematian. Kita semua disembunyikan dengan tiga rahasia anne. Yang pertama, Allah rahasiakan lampa ri katte ngaseng yang namanya waktu kapan kejadiannya, di mana kita akan dijemput. Tenapa antu ngissengi kapan dijempuki nyawata. Almarhumah Ananda meninggal dalam keadaan perjalanan dari satu tempat ke tempat yang lain. Lebih tepatnya kecelakaan. Katte tau riolota, tidak ada yang mau berangkat dari rumah ke tempat satu tujuan punna tena nalaksanakangi pappasenna tau riolota. Saya campur Bugis Makassar atau Makassar Indonesia? Makassar di. Katte intu tau rioloa, selaluki diajarkan lampa ri toa-toata punna eroki lampa ri se're tempa'. Angkanai toa-toata, mempo-empoki rong ana' bau', bajiki pakkasiatta lampa berangkat menuju ke tempat tujuan. Kamma-kamma anne ana'-anaka tenamo napake pakammai antu. Punna eroki lampa, lampa bawangji. Tenamo napake saraka. Antu tarolota apa nakana sara'na. Punna eroki lampa ana' bau', cini'mi rong kalenta battu nampaki star. Karena tena dissengi ri kanaya musibah, tena dissengi ri kanaya kecelakaan yang terjadi. Manusia disembunyikan dengan itu. Pak Ibu, halo, makana tau riolota antu tena lampa punna tena ciniki rong kalenna battu. Karena seandainya kejadian kecelakaan, maka insya Allah tena tu nangapa-apa tubua. Motor bisa hancur, mobil bisa hancur, tapi insya Allah selama kintu tubua lampa di tujuan. Setelah itu, kita baca doa. Penting diajarkan, ka jai intu ana'-ana' tenamo ngissengi pakammai anne. Setelah dicini'mi kalea battu, ribacami doana Na'bita ri wattunna ero' lampa dari Mekah menuju ke Madinah. Waktu itu masih Yatsrib namanya. Angkana Karaeng Allah Ta'ala lampa di malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, ajarkan lampa di Muhammad doa meninggalkan tempat, selamat perjalanan, dan insya Allah selamat pulang ke tempat kembali." Annemi ripake punna eroki lampa. Bismillah, saya bacakan satu kali. Bismillahirrahmanirrahim. Innallazi farrada alaikal Qur'an laradduka ila ma'ad. Punna nia' tau lampa a'bunting, nabaca anne doaya, maka pasti tidak ada keluarganya perempuan ero' kurang ajara' lampa ri anatta. Punna nia' calon kepala desa ero' lampa mendaftar di panitia pemilihan kepala desa, insya Allah pasti terpilih, karena anne barakka' mantongi doaya. Jadi punna nia' lako calon kepala desa sallang, baca injo. Tapi sayang, sungguh sayang, le'ba'mi. Punna le'ba'mi injo dibaca doaya sumpaeng, pake taurane iyae, pake dibaca punna eroki lampa, ada di dalam Al-Quran. Selanjutnya dibaca yang ketiga, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Tiga. Lalu yang keempat, pappasenna terolota punna eroki lampa-lampa, jangan tinggalkan rumah sebelum tinggalkan pintu, sebelum anne lilata sentuh lila di langi'-langi'. Punna tenami gele'-gele'na, mantangki rong ri ballaka, karena nia' antu kejadian punna lampaki. Tapi punna gele'-gele' iji disa'ring rinni di langi'-langika, berangkatlah, biar recui di perjalanan, tidak akan pernah ada kecelakaan yang menimpa kita. Cobami, tenamo tu napake ana'-anaka kamma-kamma anne. Betul tidak? Tenamo tu napake. Ka zaman now yang kamma-kamma anne, zaman now. HP ji. Mauki bukti, Pak Ibu, mohon maaf, kisah nyata senganne kucarita. Ustaz Ansar tadi ceramah di Warkop Al Hijrah Makassar. Harus ada jam 7 pagi. Perjalanan di tol lari 120 kecepatan kilometer. Dan alhamdulillah, kubaca injo sumpaeng bacaya, mobil tiga kali tapputar di jalan tol. Kukana hancurmi otoku. Tapi alhamdulillah, napassalamaka Karaeng Allah Ta'ala. Mobil tidak apa-apa, yang bawa mobil juga tidak apa-apa. Angngapai? Karena anne sumpaeng saraka dibaca sebelum tinggalkan rumah. Kalau terjadi kecelakaan, mobil boleh hancur, tapi tubuta tena kulle intu hancuru, karena dipake memang bacaya, nampaki lampa. Alhamdulillah. Terima barakka anne taua. Stop atau lanjut? Ka nganre paki tukar Jawa katte. Pureta lanjut. Jadi yang pertama Allah rahasiakan adalah waktu. Yang kedua, yang Allah rahasiakan dari kematian adalah tempat. Tena apa-apa tau antu ngissengi tempa'na di mana kejadianna. Maka katte anne eroki ribajiki. Itulah kenapa kita, mohon maaf, diajarkan oleh guru kita, setiap memasuki satu kampung, teaki antamaki bawang anjo kamponga. Pelajaran, punna eroki antama ri bungong-bungong. Contoh Ustaz Ansar sumpaeng perjalanan dari Maros. Sebelum masuk di wilayah ini, mesti sai patabe' di patanna kampong. Apa yang dilakukan anak bau? Assalamualaikum ki lampa ri patanna kampong. Assalamualaikum, eh patanna kampong. Kenapa mesti kita ucapkan assalamualaikum? Karena anne tempaka nia' ngaseng antu patanna. Ada yang nyata, tapi ada yang tidak nyata. Maka punna patabeki antama ri balla'na anjo taua, mesti naparsilakkangi antama. Tapi punna tena, alhamdulillah. Ya, bajiki rong posisita. Istirahat dulu atau apa? Jadi kalian sadar ya. Ani rondi, senampe. Ya. Ibu-ibu bisa dengar? Bisa? Oke, lanjut. Teaki antama ri kamponga punna tena disalamualaikum. Karena setiap kampung itu ada penjaganya. Maka ucapkanlah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Niatkan salam itu kepada yang punya kampung. Maka insya Allah, punna baji' carata barasallang lampa ri kamponga, kalaupun terjadi sesuatu di tempat itu, kita akan dijauhkan dari mara bahaya yang boleh jadi merusak kita dan mencelakai kita karena situasi yang tidak memungkinkan itu. Anu, apa? Biar dulu deh. Ya. Ngapa intu mae kopia nia' ija? Bolikan tonga. Siapami? Ruami. Tentang waktu, yang kedua tempat, dan rahasia yang ketiga tentang kematian yang Allah sembunyikan dari kita adalah proses ri wattunna ricabu' nyawaya. Makana semua kita umma'nya Nabita, bacalah doanya Nabi, mudah-mudahan mateki dalam keadaan baik. Biasaki antu langngere' nia' tau mate ri wattunna sujud terakhir. Betul tidak? Biasa tongi allangngere' matei ri wattunna baca Al-Qur'an. Biasa tongi allangngere' matei ri wattunna niaki accarama. Tergantung doa sangi ripala' ri Karaeng Allata'ala. Makanya, jangan pernah tidur setiap malam punna tena ribacai doa yang diajarkan Nabi. Apa doa dibaca punna erokki sebelum tidur ataukah setelah salat? Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'ul khatimah. Amalkanlah doa ini supaya nanti kita meninggal dalam kejadian yang insya Allah semua orang berkata, "Upa'na anjo mate ri wattunna sujud terakhir." Ka nia' tontu tau mate ri kamaraki siagang anjo anu. Pernah tidak dengar? Pernah tidak? Banyak kejadian begitu. Husnul khatimah yang kita minta. Maka ketiga rahasia ini mesti memangi bajiki kalenta. Antu tau riolota, mohon maaf, cini' maki, tau riolota antu sanging sara' napake. Ternyata sara' tidak bertentangan dengan agama. Ka antu saraka pappijappu pacciwappu nasareangi sebelumna niakki anggaukangi apa rikanaya jama-jamang. Jemaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وجاءت سكرة الموت. Akan tiba pula peristiwa lampa ri katte ri kanaya peristiwa sakratul maut. Pasti Pak Camat, pasti Pak Desa, pasti Ustaz kaya. Ini semangana. Akan tiba peristiwa yang disebut dengan sakratul maut. Jangan pernah ragukan peristiwa anne. Karena tena nalahir taua punna tenami natertulis bahwa berapa umurta, berapa waktuta, dan jam berapa dicabut nyawata. Semua sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Maka karena anjo kematianga nia'mi toto'na ri Karaeng Allata'ala, mesti dipelajari ilmu tentang mengurus kematian. Tenamo kubahas kita tata cara menuntun orang sakratul maut, karena ri wattuku nia' ta'siang rinni, tena bella ri balla'na Pak Desa, saya bahas tentang tata cara menuntun orang sakratul maut. Maka yang saya bahaskan lagi sekarang, bagaimana mengurus jenazah, termasuk Ananda Natasya, ri wattunna nia' mintama ri ballaka. Karena yang harus mengurusnya bukan Pak Imam, tapi seharusnya adalah orang tuanya sendiri ataukah saudaranya, kalau ada di saudara yang besar. Apa yang dilakukan punna nia'mi tau mateta ri ballaka? Yang pertama, kita persingkat. Punna nia'mi tau mateta ri ballaka, yang pertama dilakukan, tutup matana anjo tau mateta. Kalau contohnya Ananda Natasya, wattunna nia'mi ri ballaka, katakanlah meninggal di perjalanan, maka kewajiban ayahnya di rumah mesti menutup matanya anaknya. Jangan Pak Imam yang tutupkan mata, apalagi hanya Pak Dusun yang tutupkan matanya. Angngapai? Karena antu Ananda Natasya, upaki nakana kalenna ri wattunna mate, kania'ji ntueng nyawana anciniki, punna tau toana yang menutupkan matanya. Inilah yang biasa kita lupakan. Dunia kita cari, tapi lupa kewajiban. Jangan sampai anatta mate seperti yang terjadi kepada anak kita, anaknya Pak Desata. Apa yang dibaca punna ditutupki matana jenazahya? Kira-kira ibu-ibu mau dengar tidak? Mau dengar tidak, Ibu? Ya, silompo-lompo maki sa'ranni bosia. Doa menutup mata jenazah ada di dalam kitab Riyadus Salihin, bab tentang mengurus jenazah, riwayat Imam Muslim. Tapi sebelum saya bacakan doanya, Ibu, tolong ibu-ibu jujur. Mau tidak matata duluan ditutup sama suamita, baru dibaca ini doa? Ataukah matana suamita kita tutup duluan? Makkala ngaseng seng. Kalau boleh saya tanya Pak Camat, yang mana lebih dulu, Pak Camat? Baik, doa menutup mata jenazah saya bacakan satu kali. Ya Allah, ya Rabbi. Bisa sama-sama ki baca Al-Fatihah, memohon kepada Allah. Mudah-mudahan reda sedikit hujan. Bibarakatil Fatihah, ya Allah, redakanlah sedikit hujanmu, ya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mudah-mudahan reda, ya Allah. Doa menutup mata jenazah. Saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir li fulan. E Karaeng, ampunilah dosanya. Punna anak berarti anak, sebutkan namanya. Warfa' darajat fil mahdiyyin. Angkat derajatnya, ya Allah, anakku, ya Allah, di tempat yang mulia, ya Allah. Warfa' darajat fil mahdiyyin, wakhlufu fi aqibihi fil ghabirin. Ya Allah, berikan ganti yang terbaik, ya Allah, dengan kepergiannya putriku, ya Allah. Tapi kalau istri yang meninggal dan matanya istri yang ditutup, maka kalau suami yang tutup doa matanya istrinya, maka artinya apa kamma anne? Eh, Karaeng. Ya Allah. Ibu-ibu, rinniki. Ayo, kas tertib maki dulu, rinniki. Pade, anu ro jemaah keluarga ya, pade, rinniki. Ya. Lanjut. Lanjut, di. Nah. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Wafsah lahu fi qabri. Tapi punna baine mate, na bura'nenna tutukangi matanna, maka artinya, "Ya Allah, berikan ganti yang lebih baik, ya Allah." Desami artina, sambil suami menutup mata, "Ya Allah, berikan ganti yang lebih baik, ya Allah." Pamattotomi atinta bapa'na, angkanna baine tenaya nakoro-koroang penggantina. Rini tenaya apa koro-koroang? Tenaya. Tena kutampang kana tena. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Ampunkan dosanya putriku, ya Allah. Ampunkan dosanya istriku, ya Allah. Ampunkan dosanya suamiku, ya Allah. Wakhlufu fi aqibihi fil ghabirin. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Wafsah lahu fi qabri, luaskan kuburannya. Wa nawwir lahu fihi, dan terangilah alam kuburnya. Anne anakku, e Karaeng Allah Ta'ala. Lalu disambung, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Usap matanya, dan setelah diusap matanya orang yang meninggal, disambunglah ayatnya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Satu, tugas selesai. Yang kedua, punna le'ba'mi ditongko' matanna anjo anatta tau matea, nassuroangki' Na'bita apa seng? Buka pakaiannya cepat itu orang matita. Lepaskan bajunya, lepaskan celananya semua. Lalu setelah dilepaskan, diapami? Angngalle maki' ember ataukah baskom diisi dengan air, campurkan kapur barus punna nia', nampamo angngalleki' kaing ataukah handuk kecil, nampa ditangkasi wajahnya anjo tau mateta, tangkasi ketiaknya, tangkasi pocci'na, tangkasi tempat kencingnya, tangkasi tempat tainya, sampai dari kepala ke kaki dibersihkan baik-baik sebelum datang tetangga melayat orang matita. Dua. Jadi bukan nanti dimandi, tapi ditangkasi memangi sebelum datang tamu-tamu melihat orang matita. Ini namanya ditangkasi lebih awal, tapi bukan dimandi. Tiga, punna le'ba'mi ditangkasi, disimpan di tempat yang lebih tinggi. Kere injo mantang, katte punna nia' tau mate disimpan di atas spring bed ataukah kasur. Punna le'ba'mi diboli' di atas kasurka, maka ambilkan kain yang besar, kain yang lebar, supaya tattutu' rapaki anne jenazaya, supaya tattutu' rapaki anne tau mateta. Na punna le'ba'mi tattutu' rapa', kedua kakinya rapatkan. Bangkenna dirapat, kedua kakinya dirapatkan. Punna tena naero' rapa' bangkenna, maka ikat ke ujung kakinya. Punna le'ba'mi diikat ujung kakinya, maka dagunya tolong diikat. Itu diikat dagu punna terbuka mulutnya. Tapi kalau tidak terbuka ji mulut, tidak perlu. Tapi sebaiknya Begitu terbuka, ikat kepalanya, dagu ke kepala, anjo tau mateta. Punna le'ba'mi diikat dagunya ke kepala, maka selanjutnya kedua tangannya dilipat seperti orang yang mau salat, lalu yang terakhir adalah simpankan benda di atas perutnya. Almarhum wattunna mate, nia' disareangi Pak Desa benda di perutna. Nia' di. Mesti dijelaskan ini supaya anak-anak mengerti. Angngapa nania' benda dibolikangi di battanna tau matea? Piso napake antu tau ri kamponga. Apa maknanya? Supaya diissengi sejarahnya anak bau. Ka jai tong kamma-kamma anne ana'-ana' tena issengi, tapi nappasala-salaji naisseng bawana. Sedikit-sedikit salah, salah, salah. Bukan salah, kita yang belum paham apa maksudnya. Itu maksudnya disimpankan benda di atas perutnya jenazah, sebenarnya memang parenta sekaligus nia' sarang tong mantang. Tapi parentana Na'bita hanya mengatakan, "Simpankan benda di atas perut." Tenaja nangkana Na'bita, "Simpankan piso di atas perutnya orang mati." Perintah umum, berarti bisa diganti, bukan piso. Contoh, jangan sampai anjo tau matea, ana'na nia' pa'balu mandike. Bolehkah mandike disimpan di atas perutnya? Bisa, punna erokki. Tapi kan kodi dicini'. Ataukah contoh, jangan sampai manggena pa'balu ra'bung. Ah, bolehkah rebung disimpan di atas perut? Sebenarnya bisa, tapi kan tidak bagus. Maka yang paling bagus adalah besi, yang umum dipakai adalah piso. Apa sarang tong mantang? Dua, supaya battanna tau matea tidak membesar. Yang kedua, supaya ri wattunna dije'ne', tettereki tangkasa' anjo kotoranna tau mateta. Itulah makna kenapa mesti antu tau matea disimpankan piso ataukah besi di atas perutnya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Siko'mo anjo kapang, di. Halo, jemaah, stop mi di. Stop. Pureta. Baik, dilompati ceramahnya. Yang terakhir menjadi kewajibannya orang tua lampa ri tau matena. Mohon maaf, bukan menggurui. Tapi yang menjadi kewajibannya kembali orang tua lampa ri anaka punna anaka mate, ataukah anaka punna totoaya mate adalah mesti orang tua yang mandikan anaknya, ataukah sebaliknya, mesti anak yang mandikan orang tuanya. Jadi kalau kebetulan ini kejadian Ananda Natasha perempuan, maka ibunyalah bersama dengan saudaranya yang mandikan yang sejenis kelamin dengan ibunya, ataukah dengan yang meninggalkah? Ataukah sebaliknya, kalau laki-laki yang meninggal, maka anak laki-lakinya lah yang mandikan suaminya. Itu kewajiban keluarga. Na le'ba'namo dije'ne', siapa yang membungkus dengan kain kapan, juga kewajiban keluarga. Siapa yang memimpin mensalati, juga kewajiban keluarga. Ananda Natasha, kewajibanna manggena untuk memimpin salat jenazah sampai memasukkan dalam kuburan, itu adalah tanggung jawab bapak kalau anak yang meninggal dunia. Pertanyaannya, Ustaz, bagaimana caranya dimasukkan jenazah dalam kuburan? Malam ini saya ajarkanki, baru ditutup ceramah takziahya karena situasi tidak memungkinkan. Begitu banyak orang meninggal, mohon maaf, jangan ada tersinggung. Yang masukkan di dalam kuburan bukan keluarganya, bukan anaknya, bukan ayahnya, tapi orang lain. Yang lebih parah lagi, banyak kejadian yang meninggal anne tau rajin sambayang ri masigika, tapi yang memasukkan dalam kuburan tau tena riciniki antama ri masigika satu kali dalam satu bulan. Itu banyak kejadian di mana-mana. Betul tidak? Erokki katte ripantama di tau tena nakka sambayang? Erokki. Itu yang terjadi. Banyak orang yang memasukkan kuburan orang tuanya orang, sementara tidak pernah dilihat di masjid. Bahkan Ustaz Ansar nia' pengalaman nyata. Ri wattunna anjo tau matea appantamaya di kuburanga, naiki batu kuburanga, nakugappai bauna bawana, Nia' bau kuisseng anjo baua, karena bau itu tidak asing. Langsunga angkana, "Eh, kodong kamaseanna antu Deng Ngaji rawa." Ternyata yang memasukkan dalam kuburan adalah orang, mohon maaf, mohon maaf, diisseng jantu massukku. Apa minjo, salama' maki injo punna tau pakamma injo pantamaki. Na kalena lagi nasawala'. Kan biasana angkana tau, kan biasa kalenaji anjama jenasa, ka tena mantong diero' katte anjama jenasana anatta. Ataukah tidak mau kiuruski jenazahnya orang tuata. Ustaz, ajarkan bagaimana memasukkan jenazah dalam kuburan. Baik, kita ajarkan singkat, tapi sudah selesai sempurna di sini. Kalau anak yang meninggal, maka turunlah ayahnya di bagian kepala. Sebaliknya, kalau ayah meninggal atau ibu yang meninggal, maka turunlah anak pertama di bagian kepalana tau toana di kuburanga. Turun di bagian tenga anak, lalu di bagian kaki, kalau nia' menantu, sare di bagian bangkenna menantuta. Tapi bagaimana, Ustaz, kalau kebetulan menantu Ustaz? Ah, kasih keistimewaan karena Ustaz. Maka, katte andi, ka Ustaz tossengki, maka kita di bagian kepalana tau toata. Itulah kemuliaannya punna ustazki menantuta. Kalena sare karena lebih paham bagaimana mengurus jenazah. Wattunna ripanaungi jenazaya, Pak, bajiki carana. Nia' maki tallu rawa. Wattunna diangka'mi jenazana anatta ero' dipanaung, maka katte rawa dalam kuburan bisa mulai baca. Apa ribaca dalam kuburan? Ri wattunna dialle jenazana anatta, bisa mulai baca, "Bismillah wa ala sunnati Rasulillah." Ataukah bisa dibaca, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Nampamo dita'gala' jenazana anatta, nampa ripanaung ri lalanna kuburanna. Le'ba'namo anjo dipanaung ri lalanna kuburanna anatta, dipatitti, dipamirimmi lalang. Na le'ba'namo dipatitti jenazana ri lalang kuburanga, apa yang dilakukan bagian kaki dan bagian perut? Anjo di bagian kaki dan di bagian perut boleh dilepaskan kain pengikat jenazahnya, boleh juga tidak. Tapi kalau dilepaskan kainnya, jangan dibongkar kain kafannya, tidak boleh dibongkar. Yang mesti dibajiki katte di bagian kepalaya. Apa yang dilakukan di bagian kepala? Buka pengikatnya, lalu buka kain kafanna anjo anatta, punna anatta kejadian. Buka pengikatnya dan buka kain kafannya. Apa yang dilakukan punna ta'bukkami kain kafanna anatta? Pipinya wajib melantai di tanah, sempurna anne pipina di tanaya. Yang kedua, yang mau diperhatikan, hidungnya anjo anatta tau matea mesti dibajiki rappa'na ri tanaya supaya hidungnya sempurna menyentuh dengan tanah. Ibu-ibu sebentar bisa contohkan punna pulangki. Patinroi bura'nenta, ampa pakamma anne, macam-macam ya. Le'ba'mi anjo, ribacami aya'na. Sedikit lagi. منها خلقناكم. Dari tanah engkau berasal, Ananda Tasya. Sambil menangis ayah melepas kepergian putri tercinta. Ambilkan segenggam tanah, lalu disimpan pertama di sini. Lalu disambung lagi ayatnya. وفيها نعيدكم, dan sekarang, wahai anakku Natasya, engkau dikembalikan ke dalam tanah. Tapi punna tatoang pantamai ana'na ri lalanna kuburanga, artinya, angkanami intu anaka Natasya lampa di manggena, "Ayah, ayah, ayah, terima kasih engkau mengantar putrimu di dalam tempat pembaringan terakhirku." Angngarruki intu Natasya. Lalu ia berkata, "Ayah, alangkah sayangmu kepada putrimu, Ayah. Tahanlah air matamu, tahan air matamu, Ayah. Tahan, Ayah, air matamu, karena sudah waktunya mi saya kembali menghadap kepada Allah, Ayah." Lalu ananda Tasya berkata, "Ayah, terima kasih, Ayah. Salam untuk ibuku setelah engkau pulang, Ayah." Lalu bagaimana punna tau toa ampantamaki ana'na dalam kuburan? Maka berkatalah, "Wahai anakku, engkau berangkatlah menghadap kepada Rabbmu. Ayahmu tercinta dengan setia mengantarkan sampai di tempat ini, karena ini adalah kewajibanku, anakku. Ini adalah tugasku mengantar engkau di tempat ini, wahai anakku. Maka berangkatlah, anakku, berangkatlah, berangkatlah. Engkau akan berhadapan dengan Rabbmu untuk mendapatkan nikmat ketenangan di alam kuburmu." Lalu pertanyaan, bagaimana kalau yang meninggal orang tua, anaknya mengantar tapi bukan memasukkan dalam kuburan? Ah, ini mesti disampaikan juga. Punna tau toata mate, Pak, na tena diantama ri lalang anjamai tau toata, maka maknanya kurang lebih seperti ini. "Eh, kodong anakku, nia' tonjaki ana', nia' tonjaki ana', tapi ternyata tau laing anjamaka ri lalanna kuburangku, ana'. Oh, ana', nia' tonjaki ana', nia' tonjaki ana', tapi mantang jaki katte rate, ana', ngapa na tena dinaung rinni anjamaka kodong, ana'?" Ia menangis karena melihat anaknya, tapi hanya di atas kuburan. Ia bersedih dan menangis karena yang dia banggakan dunia. Na apa mau dibanggakan dunia? Na ini semua hanya semu. Mau ki lihat buktinya hanya semu? Eroki ciniki buktinya bahwa dunia itu hanya semu? Antu ngaseng cincinga, Bu, eh. Cincin, gallang, kalung, punna mateki ripake atau tidak? Dipake atau tidak? Tena to? Nai sallang pake punna le'ba' maki dikuburu'? Nai? Yang pake sallang punna le'baki dikuburu', cai anatta, tapi istri baruna i papa. Bapak-bapak yang sudah beli mobil, lihat, Pak, mobil yang mana ditumpangi punna mateki? Adakah mobil yang dibeli dipakai ke kuburan nanti jenazahta? Ternyata mobilta juga bukan itu dipakai, hanya diambilkan mobil ambulance. Maka menangislah orang meninggal itu karena bukan anak yang masukkan dalam kuburan. Na le'ba'namo anjo, angkanami tau toaya, "Kembalilah saya menghadap kepada Rabbku, tapi alangkah sayang, sungguh sayang, cai kodong ana'-anakku anjamaka ri lalanna kuburangku." Lalu dibaca kembali ayatnya. Setelah itu, "Wa minha nukhrijukum taratal ukhra." Diberikan kembali tanah di samping yang pertama tadi. Lalu artinya yang terakhir, "Sekali lagi engkau akan dibangkitkan, wahai anakku. Engkau akan dibangkitkan, wahai ayahku. Engkau akan dibangkitkan, wahai ibuku." Dan pada saat itulah kita akan berkumpul bersama di padang mahsyar. Insya Allah. Le'ba'mi anjo, dibaca seng kembali ayatnya. يا أيتها النفس المطمئنة. Wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ammotere' mako, e anakku, Andi Natasya. Ammotere' maki, ana', ammotere' maki menghadap kepada Rabbmu dengan hati yang bersih, hati yang ridho, ingin berjumpa dengan Rabbmu. Natajang tommaki Karaeng Allata'ala, ana' bau. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Insya Allah taman-taman surga untukmu, anakku. Setelah dibacakan ayat itu, turunkan papannya, turunkan papannya, turunkan papannya, lalu turunkan tanah. Dan setelah diturunkan tanah, engkau, anakku, tinggal sendiri bersama dengan amal ibadahmu. Alhamdulillah. Kesimpulan, wa kafa bil maut wa'ida, cukuplah kematian menjadi nasihat. Ancini' maki', Pak, Ibu. Anjo punna mateki, nai lassigangki. Tidak ada orang yang mau temani di atas kuburan. Samaji ibu-ibu, punna mateki, sukkuru' jaki intu punna ngarruki bura'nenta. Halo? Yang umum itu kejadian, punna bura'ne mate, banyak istri yang, betul? Betul, Pak. Kalau suami yang meninggal, banyak istri yang, tapi punna istri meninggal, pernahkah Bapak Ibu melihat ada suami yang pingsan? Pernah? Tena apa-apa bura'ne intu pinsang punna baine mate. Perhatikanmi, yang ada hanya mata kanannya menangis, tapi mata kirina pakammanne. Apa maksudnu, Rahim? Begitu tonji nanti suamita, Bude. Saya ditanya sama jemaah, "Bagaimana kalau kita, Ustaz?" Saya bilang, "Semua laki-laki sama ji, termasuk paccongo." Akhirnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapkan bekal menuju kuburan, karena sikali ngasengji tu tau tallasa. Perbaiki ibadata, bajiki sipa'-sipatta. Insya, kantu punna mateki taua, punna baji sipatta, ngarru ngasengji tu tau keluargata. Anjo punna bajiki sipatta. Apalagi jai waramparanta, sangi rajingi assidakka, jai tau ngarru. Tapi punna jai waramparanta, nasanna sekketto. Ngapai ngarruki atau tena? Menangis tidak? Coba jujur, bapak-bapak, ibu-ibu, besar suarata. Yang meninggal saudarata, tapi sanna' gigilna. Menangis? Anjo? Angkana taua lain langngarru lagi gili. Jangan sampai nia' lagi gili injo mantang. Tidak ada orang menangis kalau gigilki, tidak ada, pasti minto. Termasuk tidak ada orang menangis punna jai dudu bombetta. Kaja tontu ibu-ibu bombena tena janrinne. Halo, tena jang. Nakana nakke nasinggung Ustaz Ansar. Bukan menyinggung, tapi bajiki. Karena kebaikanmu lah yang akan diingat. Semua orang yang meninggal hanya kebaikanna ji dicarita. Baji'na mamo anjo deng anu, baji'na mamo anjo deng anu, baji'na mamo anjo deng anu. Tapi punna kodi sipa'ki apa nakana? Adda, bara tena apa-apa amminawang anjo sipa'na pakamma anjo. Inilah yang bisa disampaikan, kondisi yang tidak bersahabat, tapi semoga ada yang bisa didengarkan. Ceramah ini khususnya menuntun dan memasukkan jenazah dalam kuburan. Bisa nanti kita nonton kembali di YouTube ceramahnya, supaya kita tahu kewajiban terhadap anak punna anatta meninggal, kewajiban anak kepada orang tua punna tau toata meninggal. Jangan selalu orang lain yang urus tau mateta, karena itu adalah kewajibannya kita sebagai anak kalau orang tua yang meninggal, dan kewajibannya bapak kalau istri dan anaknya yang meninggal. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Mari kita berdoa. Sebentar kukasiki nomorku, siapa tahu mauki pelajari injo sumpaeng aya'-ayaka punna nia' tau mate, ka nia' antu wattu sallang nanatabaki musibah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.